Tu ajere ire figlio, mo invece si' pate e può capì finalmente pàtete quanto t'ha vuluto bene. Quando fìgliete tene 'a freve, nemmeno tu stai buono. Fatica, fatica, ma lle vulisse dà cchiù assaje 'e chello ca lle può dà. Pure papàtete era accussì. Quando tu ire piccerillo, te purtava cu 'a mano, tu 'o guardave dal basso verso l'alto e dicive, Papà è n'angelo. 'E stesse cose ca tu mo pruove pe figliete, pàtete 'e pruvava quanno te teneva p' 'a mano. Era nu rre, 'o cchiù ricco d' 'o munno, pecché teneva a te. Poi a un certo punto 'a vita va accussì, te si fatto gruosso e te si alluntanato, hai ragione, però a papà nun t' 'o può scurdà, tu avisse piacere si dint' 'a vicchiaia tuo figlio se scurdasse 'e te?